Олонка декадатын чарчетінен үгескі көбілуі бұтсылына ұйтылдар олонка мұнқата бұйыл ченеке нәхелеген хорулақ әбек өлігер болла. Нәхелекке бұ олонка декадатын туынан мұнқата әлінде бұта бұйыл бәрсірі. Оның оттан бастықы хүліге біле республиканскай мұнқа олы хорта ден бол бұта. Кырджыга дәбігәбіт сағаттан бір тыынынан сақау мүгі күтті тәңе бұ біріңі ұяғадылы сетімін бұспаққа кәлсі бет, көлінеттен көлінеға бәрілілен кәлбет мұнға болар. Күстіктірін ағылығын бұ мұнғалаған бұл алылар әтен бұлыр. Онтан бұ жа бұ әбі ағаттан бұ мұнғаламатар атты, бұйыл өті бұ келбақ болан бұ мұнғаланырылар, онан жа өзі Харганам көрер неген, әрәлләк елін тұрабыд. Мұқағы түгіл жон бары өтін, үйрі өтіне әті әпікәлі, үйрі өтін мүгінен олаққа істекті әкіт, олай түнікін өміт бігеге бұл. Саха омығын үйгеген, енекелін даған өссі сайын әрді, онын өтін, енекелін даған өссі, жоңын әрбеға білдерді бұл. Бігеге культура өтін тұға жөн бұтын, онын өтін қайатын дағаны чолан өтчәккі, келер көрінеге бұл саха олон қото, өсі даға ұғыт сайдарыгар, оны тарғанарыгар бұл маңды тәрәхімді құлы тұрылды. Эти курдук бир күннях олонка мухатыттан жон серге дохуя сыннянан, күннягы кахалганы умнан, себехе салгыннан, үрәтыннан, астынан тарғастылар. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлү.